Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къенин чи эдебиятдин ким чна бахшзава цӀийиз акъатнавай ктабриз. Къе чи кимин суьгьбетчияр язва Куьредин ярарин культурадин центрдин регьбер Агьмедпаша Агьмедпашаев ва райондин газетдин кьилин редактордин заместитель, райондин писателрин правленидин председатель Абидин Камилов. Квез хвашкалди, гьуьрметлубур. Чун, икьрар хьайивал, чи ихтилат фида цӀийиз акъатнавай ктабрикай, кьилди къачуртӀа, Куьредин ярари акъуднавай ктабар. Чаз малум тирвал, эхиримжи чи милли чӀехи суварин вилик чи лезги литературада шииратдин гзаф кӀватӀалар акъуднава. Кьилди къачуртӀа, и чи суварин вилик Мавел чапханада Гьаким Къурбанан «100 зурба лезги» тӀвар алаз ктаб акъатна, има фадлай чи халкьди вил алай тир, гьам эхирки акъатна и сувариз, гьам еке чаз виридаз савкьват я. Гьа ктабда чаз дегь заманайрилай башламишна, чи сифте тарихда амукьнавай дазхуьруьнви Моисей, Алпан Давдакьлай башламишна къенин йикъалди чи литературада, шииратда лап дерин гел тунвай шаиррин, алимрин, общественный деятельрин тӀварар ава. И кьвед лагьайди, и Махачкъаладин издательствояр квачиз, чи Куьредин ярарин чапханадани са кьадар ктабар акъудна. Гьабурукай чун гила галай-галайвал рахайтӀа дуьз жеда. Агьмедпаша стха, квез гаф. Сифтени-сифте лугьун герек я, йикъара чна иштиракна Шарвилидин суварик, 17 лагьай сефериз. Сувар хъсандиз кьиле фена, тешкиллувал аваз. Гьа сувариз чнани гьазурна «Куьредин ярар» журнал, им кьвед лагьай нумра я чи анин. И журналда чӀехи пай материалар талукьарнавайбур я Шарвилидин мярекатдиз. Авазва шиирар, авазва цӀийи делилар, авазва Шарвилидикай авунвай ихтилатар, гьадакай кхьенвай макъалаяр. Ну, куьрелди, сочинениедани ганва чна Кьулан СтӀалрин, ада гъалиб хьайи сочинениеди, Шарвилидикай кхьенвай са бязи кьилер ида ганвазва. Ну, ина зурба материал авазва, мектебра мярекатар тухудайла ишлемишиз жедай. Авазва урусдалди ганвай материаларни ава, лезгидалди ганвайбурни авазва. Гила урус чӀалал, лезги чӀалал арабир къвезва чаз суалар, вучиз кьве чӀалал. Вучиз лагьайтӀа лезгийривай виридавай кӀелиз жезвач лезгидал, урус, лезги чӀал течир лезгиярни ава. Гьайиф хьи, кӀел жезвач. Чна гьа лезги чӀал чин тийизвай, зайиф течизвай лезгийрив, гьа лезгийриз ва абур мажбурзава кӀелиз лезгидал. Урусдалди сад-кьве макъала кӀелай вахтунда, ада кӀанзни-дакӀанзни лезги чӀалални кӀелзава амай макъалаярни. ГьакӀ гьабур кӀелиз вердиш жезва, абур лезги чӀалахъ галаз вердиш жезва. Гьахьтин гила ина авай вири лугьуз ам жедай туш. Шарвили зурба кас тирди, Шарвилидиз гьар йисуз, за маса мярекатрани гьам лагьайди я, суварар кьиле тухун герек я вири районра къенлай кьулухъди. Шарвилидин мярекат тухвай пакад юкъуз вири районра тухвана кӀанда. Районный центрра Шарвилидин сувар кьиле тухвана кӀанда. Гьадаз виликамаз гьазурвални герек я чна. Вучиз лагьайтӀа виридавай ахча ийиз физ жедай туш. Суварик иштирак тавурла, телевизордай килигна, ктаб кӀелна, вуч ятӀани таъсирлувал тӀимил я. А военно-патриотический тербия гунин кӀвалах чи анра чна йигинарна кӀан я, къенлай кьулухъни. Куьредин ярар культурадин центрдин журналдилай алава яз чна Шарвилидин йикъаралди гьазурнавай тир чахъ амай сад ктаб, авторар язва Абидин Камилов ва Рамазан Дадашев, вучни кхьенвайди я чна, Ватандин ЧӀехи дяведин активный иштиракчи, гвардиядин майор Къазимегьамедов Гьажимегьамедаз бахшна. Гьадан уьмуьрдикай, гьадан дяведин йисарикай, гьада чӀугур зегьметдикай, гъалибвилерикай ина кхьенвазва гьада вичин мецелайни ва гьадакай кхьенвай маса делиларни. Ну, ктабда рангадин яз шикилралдини безетмишнавазва. Ну, ктабда са кьадар, заз чиз, материалар бес кьадардин материалралди таъминарнава. И ктабдикайни за фейи мярекатдални, мярекатрални лагьай тир, хийир къачуз жезвайди вири школайра ва вири мектебра ава. Вучиз лагьайтӀа, чахъ амай са ветеран я Сулейман-Стальский районда. Ветеранрикай виридакай менфят къачун герек я, но исятда гьелелигда чи арада амай инсандикай рахун, мярекатар тухун, заз чиз им таъсирлувал адан тухузвай мярекатрин са шумуд сеферда гзаф я. Вучни Берлиндиз фейи ветеран. Вучни Берлиндиз кьван, вуч кӀелна куьтягьна, гьа рекье гьана гьахьна, ну, русалмиш хьана, гатӀунна дяве гьадан вахтарал, русалмиш хьана, ада, амма зи фикирдалди, и материалриз килигай вахтунда, ада авунвай кьван чӀугунвай зегьметриз килигайла, дугъриданни, амма халис игит тӀвар гуниз, гьукуматдин дережадин лайихлу кас я. Исятда чаз аквазва, игит тӀвар гузва са гъуьрчез фена са гъуьрч авур касдизни кваз. Им а касдин кьван ада рикӀ аваз, гьахьтин рикӀ аваз, гьахьтин викӀегьвал аваз, гьакӀ Берлиндиз кьван алакьун, фин, ам зурба кӀвалах я. Чна адаз къимет гана кӀанзавайди. Чна гьиссна кӀанда, гьада гьихьтин четинвилер гьадаз акунатӀа. Хирерни хьана, хъсанарни авуна, мад хъфена, мад вичин команда гана. Вучни регьбервал авунвайди дяведин вахтара, командир. Мад нубатдин ктаб я чна акъуднава Абидин Камилован «Манияр зи руьгьдин лувар я» ктаб. И ктабда гьатнавазва шиирар, чпиз гьавазар, музыка туькӀуьрнавай. И ктабдикай менфят къачуз жезвайди чӀехи, в основном, манияр лугьузвай ксар ава. Ну, мани лугьун тийизвай заз чиз са касни авай туш, трибунада, сценада тахьайтӀа кӀвалени жува-жувазни, кӀелизни кӀандайди лезгийриз манийрал кхьенвай, манидин чӀалар гзаф кӀандайди, им заз чида. ГьакӀ хьайила и ктабди интерес зурба хьун герек я, маниярни хъсан, вижевай манияр я. Гзафбур чаз чизвайди я, радиода, телевидениеда язвайди я, тамамарзавай манияр я. Ну, авазва исятда тамамар тийизвайбурни, гьабурни вири абуруз манидариз заз чиз, чизвай хьтин туш. Чухсагъул, Агьмед Паша муаллим, чна ктабдикай, ктабдин чӀалакай, авторрикай, гьа вири материалрикай Абидин стхадиз вичиз гаф гун. Чухсагъул. И ктабар акъудун, гьелбетда, чна Шарвилидин суварилай, Шарвилидин суваралди адак фикирдик кваз, гьазурна акъуднавайди я и суварин вилик, и квез чизва, аквазва, Шарвилидин сувар чи халкьдин виридалайни къадим сувар хьиз, виридалайни зурбаз халкьди иштиракваз тухузвай кьиле сувар я. Чна алатай передачада лагьайвал, къахмаз кӀан лугьудай чкадал, гележегда еке мярекатар тухун патал гьа чкани туькӀуьрзава, гъиле кьун исятда проектарни авунва. Умудзава халкьдиз иштираквални артух жеда, центр я, ахцегьиз, гьелбет, четин виридавай физ, инал чаз гележегдани хъсан жеда. Юкьни-юкьни ман, Лезгистанда юкьни я, вири иштираквал артух жеда. Хуьрера, ну, лагьай районра авун лазимвал жедач, гзаф инсанар къведани мумкинвал авазва майданда. Идахъ сад хьиз лугьуз кӀанзава, инал Куьредин ярар журнал, чна журнал яз гьазурнавай тир материалар. Гьана им асул садал чна вири Шарвилидиз талукьарна кьилдин аман акъуд хъувуна, АтӀадалай алава яз журналдилай. Им вири анжах са Шарвилидин темадиз талукьарна адан эсерар тунва. Ну, атай мугьманриз гьабуруз гуз, тухвана гьанал пайна чна. Чи райондин Куьредин хабарар газетдин махсус нумрани акъудна чна, вири материалар Шарвилидиз талукьарнава. Тухвана гьанал межлисдал гьанална пайна инсанризни таниш хьун патахъай кьуна. Има пис кӀвалах хьанач заз чиз. Мадни хъсан кӀвалах хьана чи районэгьли вичи гзаф йисара Шарвилидин мярекатар ва гьакӀни Москвада зурба чи Яран суварин гьахьтин вечерар тухузвай чи тамада Ярагьмед Ярагьмедоваз гьанал премияни гана, имни мубарак хьуй, чан сагъвал гуй, инал кьулухъни гьадан сес гьамиша чи межлисрал ван атуй чаз. Ахпа гьадахъ галаз сад хьиз инал рахай Агьмедпаша стхадини инал хълагьай тежед белки, ктабар са неинки са чи райондин, гьакӀ мадни акъуднава. Магьарамдхуьруьн райондин шаиррин Фахрудин Насрединова, ну, гьада чи, ада Куьредин ярарик, чи писатель организациядихъ галаз сих алакъада авай инсанар ва яратмишзавай. ГьакӀ меслят акуна ибуру, гьана кьилди ктаб акъудна, хивез къачуна кӀвалах вичин, чи муаллим Самурдин Авазар кьил алаз акъудна, исятда сигнальный экземпляр. Гьам кӀел хъувуна, михьи авуна агакьарда. Гьана шиирар авани? Шиирар, гьана шаирар, 50, гьикаяр, 57. 57 автор жагъурна, алахъна, чухсагъул. Гьана чпин бубайри къучӀвал тийижир веледар ва исятдани. Гьа касди, Фахрудин дайиди, гьабур жагъурна, майдандиз акъудна, агакьар хъийизва несилра. Има баркаллу кӀвалах я, аферин вичиз, чухсагъул. Чна гьелбетда и кӀвалахра куьмек гуз чагай жеда, кӀелна, михьи авуна, яна типография, Куьредин яра культура центрдин гьана базадал компьютерна акъудзава чна жедайвал. Кьве гаф заз и ктаб за кӀелиз агакьнавач Къурбан муаллимди, адакай куьне гила гъиле кьуна кӀелна, квекай куьне за умудзава ихтилат ийида. Заз и адакай лугьуз кӀанзава генани, чахъ амай сад, ну, еке месэла я им, ктаб агакьарун, им язва чи муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновичан тапшуругъдалди чна тешкилна и кӀвалах арадал гъана, ктаб акъудна, чаз им дяви башламиш йикъан вилик акъудиз кӀанзавай тир. Ну, агакьнач, гьикӀ ятӀани, гилани агакьна, амма еке кӀвалах я. И ктабдикай за умудзава, инлай кьулухъ акъатзавай несил ватанпересвилин интернациональный руьгьдаллаз тербияламишуникайди еке куьмек жеда школайриз, библиотекайриз. Чна гьа сифте акъудай ктабар ибур пайна авунва, чи патай савкьват яз ганва, гьана КТВ-диз, чи алакъа авай библиотекайриз, школайриз, чна агакьарда ибур кам менфят къачудайвал. Генани заз чахъ амай сад тир Гьажи Мегьамед, Гьажи Мегьамед дайидикай ина са шиир кӀелиз кӀанзава заз. Гьадан чӀехи гада Рамазан Дадашеван бубадиз лагьана кхьенвай. Къейд ийиз кӀанзава, Гьажи Мегьамед дайиди сифте неинки са вичин алакьунралди, викӀегьвилелди гьуьрмет къазанмишна, ада гьакӀ дяведилай гуьгъуьнин йисарани 40 йисуз кӀвалахнавайди педагогвилин зегьметдин ветеран я ам, хуьруьн школада военрук яз кӀвалахна, аялриз патриотвилин тербия гунин, гьабуруз сифтегьан вердишвилер гунин карда женгини еке зегьмет чӀугунвайди я, чухсагъул адаз и кардани. Заз инал Рамазан Дадашева бубадиз кхьенвай са шиирни кӀелиз кӀанзава. ГъвечӀизамаз етим хьайи, гур зегьметра лигим хьайи, хизан хуьдай итим хьайи, дарвилерик кайи буба. Вун къастунал хьанай кӀеви, пайгар кьуна гъиле яргъи, муьтӀуьгъарна симни сини, пагьливан тӀвар гайи буба. Дяведин цӀун мурцар акур, вагьши душман кукӀвар авур, игитвилин гьунар авур, хайи ватан, хайи буба. 40 йисуз тарсар гайи, и кеспидин устӀар хьайи, Урусатда дустар хьайи, чал баркалла гъайи буба. Гьукуматди къимет гана, пишкешна ваз машин ака, Аллагь рази хьурай пара, Рейхстагдал фейи буба. ХьанватӀани яшар пара, вун виридаз я чаз багьа, гужлу гъиле нехиш аса, къе пайгар яз хьайи буба. И шиирда акатзавайвал, жегьил вадера, ада цӀаму пагьливанвилин гьунарарни къалурнавайди я касди. Дяведани женгера, гьелбетда, адаз азиринвал герек атана, душмандихъ галаз пияда дяведа чеб чпел расанмиш хьана, жидайрал гьална, гьанани мукьвавилер къалурна, газетрани акъатнавайди я кьван материалар. За умуд гилина вири ихтилатар авуна жедач, чаз вахтни авач. Гьа и ктабдикайни заз чиз вич гъвечӀиди ятӀани, къене рикӀ авай ктаб я, ина гзаф гьахьтин урус чӀалдини бязи авазва алатай ктабра. Новоалександровск шегьердин гьуьрметлу агьалини я. Еке гьуьрметар авай гьахьтин инсанар чна машгьур авуна кӀанда несилриз, гьабурулай чешне къачудайвал. Манийрикай рахайтӀа, инал манияр зи акъатай Илгьамдин легьзеяр ктабдани гьатнавай са кьадар манияр. Эхиримжи йисара аквазва заз, чи вилик кхьей и манийрал, Ричал, Кавказ, гьабурал хквезва лезги руш ихьтин. Амма гьайиф хьи, а ктаб гзаф кьадар акъудиз хьанач, вирида гвач, манидарри чпиз ван атайвал, какатайвал язва, чӀурзава гафар, манидин мана чӀурзава. ГьакӀ хьайила за гьа кар фикирда къачуна, кьилди ктаб акъудна, къуз и патай пишкеш яз гьабуруз, чи Куьред ярар патай чна пайда гьабуруз гуда, дуьз кьванни яра манидин мана чӀур жезвайди са гафунини гадарзава. ГьакӀ хьайила им хъсан савкьват хьана и Шарвилидин суварин вилик чи манидарриз. Инал ктабрикай рахай вахтунда лугьун тавуна жедач, гьабурни Шарвилидин невеяр, ахпа тарихдихъ галаз алакъа авай ихьтин вири кӀвалахар чаз герек кӀвалахар я ман. Гьана чна акъатнава, эхиримжи варцара акъатнава, цӀийиз гила малумвал артух авачир ктабрикай язва, Гьажи Ильясован Шаракьундин хазина, тарихдин шей я. Зун и пата, вун а пата ктаб, хъсан ктаб яз акъатнавайди. Испик Мириман гила шиирарин чӀехи, жаваб ктаб акъатнава. Фахрудин Насрединован баснийрин ктаб Аюхар акъуднава чна. Исятда гъиле авазва, эхир къе атана чун ина гуьруьшмиш хьана, адал эхиримжи теклифар гана, ахтармишунар авуна чна. Килигунар ийизва ктабдин, акъуд тиражировать авун паталди. Лезги чӀалан синонимрин кӀватӀал. Хъсан шей я. Гьадан, Фахрудин Насрединован Самурдин авазар инал ихтилат авур. 57 автор, гила вири халис шаирар я лугьуз жедач, но гьабурун хкягъай шиирарни ава гьана, биография ава, шикилар ава. Чна ихьтин са фикирни аманва. Гьа ктабдихъ жеда са листок, чар, информационный, кӀелай ксари гьа ктабар ни къачуна, нел агакьнава, къачунватӀа, гьабуру чпи къимет гуда, гьи шаирдин гзаф бегенмиш хьанатӀа, сад, кьвед, пуд кас къалурда гьана. Гьабуруз килигна, чна гьабуруз сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаярни жеда ман шаирри. Гьабуру ктабарни чи патай бахш хьиз яз, Куьредин ярарин патай чна акъудун меслят къалурнава. Гьа пуд касдин, гьабурун и шаиррин арада. Инсанри чпи гайи информациядалди. И ктабрин кьадар гьикьван я, кӀан хьайи ксаривай къачуз жедани, гьабур интернетда, куьне социальный сетриз гзани, квез куь сайт авани? Журналдани гузва. Ктабар чна кьадар акъудзавайди тӀимил, ограниченный, чаз ахьтин чӀехи мумкинвилер авач. Спонсор. Авторди акъудиз хьайитӀа вичин къуватдиз килигна акъудзавайди я. Гьамани автордин материалар автординбур жезва, амма зегьметар чибур жезва. Интернетдай жагъур жедани и шейэр? Интернетдизни гузва чна, вири гузва чна. Квез вуч я, куь электронныйриз ва исятда сайтдиз авач ана, Майрудин Бабаханова вегьезва, ибурукай килигна хъсан шейэр вегьезва. Мад и ктабар къачуз хьайитӀа, телефондин номерар алайди я, по телефону заказ гайитӀани жезва, атана къачуз жезва, абур чи Куьредин ярар культура центрда жезва, журналарни жезва, ктабрикайни жезва. Хъсан тир эгер квез куь Куьредин ярариз сайт авай тиртӀа. Чаз малум тирвал, чи даже лугьудайвал, райондин газетдиз электронный почта авач. Има са и девирдихъ галаз кьван тийидай къайда я. Дуьз кӀвалахар я, чна меслят авуна интернет, ана, кутунин патахъайни ихтилат хьайи тир, добро гайиди администрацияди, ам кьилиз акъатнач, исполнительный ксари а кардиз яб тагуниз килигна, къени я редакциядан интернет авач, я гьа чун редакциядин зданиеда авазвайди я, интернет я чазни авач. Чухсагъул заз, чи кӀватӀ хьанвай, чаз килигзавай чи тамашачийриз и зи вилик квай ктабдикайни са тӀимил кьван ихтилат ийиз кӀанзава. Виш зурба лезги урусдал акъатнавайди я, «100 выдающихся лезгин». И ктаб лезги культурадин, шииратдин ихьтин, лезги вилик-кьилик квай инсанрин ассоциациядин теклифдалди акъуднавайди я. Ина куьне инал аквазвайвал, гьар жуьре рангаралди, гзаф рангаралди безетмишна, кьилди къачуртӀа, ихьтин чи баркаллу инсанрикай кхьена ина. Ина Алкьвадар Гьасан, Етим Эмин, Мамрач Къазанфар, СтӀал Сулейман, Идрис Шамхалов, чи лезги театрдин бине эцигай кас, Узаир Гьажибеков, Азербайжандин милли культурадин, музыкадин бине эцигай кас, Готфрид Гасанов, писателрикай Къияс Межидов, Алибек Фатахов, ахпа чи игитрикай Валентин Эмиров, ну, вири къатарикай ганва, политик Имам Яралиев авазва, Седагет Керимова, ина ва гзаф-гзаф ихьтин мад и алай девирдин инсанарни авазва. И ктабдин чинал алазва «Дух Кавказа», Кавказдин руьгь лагьана чи зурба художник Дарвин Велибекован суьрет я, гьадан кӀвалах я. За чиз, има гьар са лезгидиз лугьузвайвал, гьар са вуч лезгидай гьисабзавай гьар са касдиз, за чиз, гьадан столдал хьана кӀанзавай ктабрик я. Ам чи руьгьдин бинеяр хкажзавай, мягькемарзавай шей хьанва. И ктабдин патахъай чнани рикӀ алай инсанар ма чи эдебиятда, медениятда план рекье туна авунвайди я, квел агакьна чалай вилик и ктаб. Куьн гьадахъ галаз таниш хьана. Квез гьикӀ аквазва гьадан содержание, ам бес кьадар ганвани, гьар садакай тахьайтӀа куьруь яни, нукьсанар кумани, кӀел хъувуна кӀанзавани ам? Квез гьикӀ акуна? Илимрин алимдиз, доктор наук Къурбан муаллимдикай синихар хкудиз са кьван регьят кӀвалах тир. Дуьз къведач ман, ну, гьар инсанриз гила чун ихьтин ихтилатар хьана, лугьудайбур жезвайди гьар, любой, лугьудайвал, гьар са кӀвалахдиз къиметар гудайбур, разибур, наразибур. Ну, са чин гана я гьар садакай. Са чин, са тӀимил артух хьайи чкаяр авазва. Ахпа, ну, виридаз кӀандайвал садрани жедай туш, са фикир, виридаз сад хьтин фикирар жедай туш, ну, кьилинди гьабур кӀватӀна, гьам сад авуна, гьам са справочникдиз гъана, гьа има чаз, чага, чи лезгияр лагьана дамахдай чаз талукь шей хьана. Им кьилинди я. Амма кӀвалахар абур гьикӀ лугьудайди, куьлуь-шуьлуьяр я. Лап хъсан ктаб хьана. Я гьич материал жагъур жеда ман гьина. Ктаб, хъсан ктаб хьанва чна, ну, бараксува адаз, Гьаким Къурбаназ. Са гьадаз ва вири чи лезгийриз, зегьмет чӀугур ксаризни, мад куьмекчийризни. Чи ана суал мумкин я телепередачадилай гуниз арадал атунни, подписка авунвайди я и ктабар. Подписка авур ксарални гьабур агакьда, йикъара чал агакьда, Куьредин ярарин культурный центрдиз ктабар чна абурухъ хкуда. За Гьаким Къурбан стхадиз лагьайди я, эгер алава яз къачуз кӀандай ксариз хьайитӀа жедани лагьана. Гьа вопрос, суалдин патахъай жаваб гуда лагьайди я. Жезмай кьван вичи са тӀимил ктабар алава яз агакьарда лагьана. ГьакӀ хьайила къачуз кӀандай ксар хьана хьайитӀа, чна гьабуруз агакьдалдини тӀвар кхьида, списокдиз гуда гьабурузни. Абурун тираж, ТӀимил я, бес жедай туш, амма я чизвай кӀвалах. Гьар са лезгидин столдал хьана кӀанда ихьтин. Гзаф юлдашри им акъатна хабар хьайила, хабар кьазва гьина къачуда, вуч я, подписка ийиз агакь тавунвай инсанар ава, за чиз, гьа кӀвалахрин патахъай институт педагогикадиз, акъуддай къуватар акьван зурба педагогикадин институтдиз гьаким Къурбаназ вичи зенг авуна, за чиз, гьада Лезги газетда жеда, чина мидачи тешкилда. Гьа ктабрин патахъай алава тир ктабар агакьарда чал лагьана вичи, эгер жедай кьадар. Къачудай кас хьана хьайитӀа, алай къачуда. А магазинриз гудай кьадар ктабрин авач, вучиз лагьайтӀа ктабар, за чизва, тӀимил я, лап тӀимил я. 1000 ктаб акъуднава и ктаб, ну, ятӀани ам вири чи ибур регион, Дагъустан, са пай Азербайжан патазни кӀанзавайди я. Чухсагъул, чухсагъул квез, гьуьрметлу яратмишзавай ксар, гьуьрметлу чи районэгьлияр, чна квелди дамахзавайди я, квехъ генани еке агалкьунар хьуй. Ва чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, къенин чи суьгьбетда, передачада иштирак авурбур райондин Куьредин культурадин центрдин кьил Агьмедпаша Агьмедпашаев ва шаир, журналист Абидин Камилов. Сагъ хьуй куьн.